Selamat siang Bu. Siang sus. Dengan Ibu siapa bisa disebutkan? Ibu Dia Lestari. Ya, perkenalkan nama saya Edina dari Mustika 19. Di sini saya akan mempraktikkan range of motion untuk tentang gerak Ibu. Apakah Ibu bersedia? Bersedia sus. Baik, kalau gitu kita mulai sekarang ya Bu. Ya. Yang pertama itu di bagian kepala ada fleksi. Kalau sakit bilang ya Bu. Lalu ada lateral. Selanjutnya di tangan ada fleksi, ekstensi, abduksi, aduksi, lalu miring ya Bu. Ada hiperekstensi. Sakit nggak Bu? Enggak sus. Lalu ada rotasi eksternal, ada rotasi internal. Di pergelangan tangan ada fleksi, ekstensi, abduksi, aduksi, lalu ada oposisi. Gerakannya itu seperti berzikir ya Bu. Ada supinasi dan pronasi. Lalu di bagian panggul, yang pertama fleksi. Sakit nggak Bu? Sakit sus. Lalu ekstensi, lalu selanjutnya abduksi, aduksi, lalu ada sirkumduksi, yaitu gerakan memutar. Lalu miring ya Bu, ada hiperekstensi. Sakit nggak Bu? Sakit sus. Selanjutnya di bagian lutut ada fleksi, ada ekstensi. Lalu di pergelangan kaki yaitu ada pelatar fleksi. Selanjutnya ada di jari ada fleksi, ada ekstensi. Lalu ada abduksi, yaitu dimasukkan jari tangan ke kaki, ada aduksi. Selanjutnya ada rotasi internal, ada rotasi eksternal. Gimana Bu, tindakannya sudah selesai ya? Gimana setelah dilakukan tindakan Bu? Lebih baik sus. Syukur ya Bu. Kalau gitu saya permisi dulu ya Bu. Semoga lekas membaik. Makasih sus. Ya. Untuk selanjutnya saya akan mengajari Ibu tentang relaksasi nafas dalam dan batuk efektif ya Bu. Ya sus. Untuk memulainya akan saya praktekkan terlebih dahulu, nanti Ibu mengikuti saya ya selanjutnya. Jadi untuk relaksasi nafas dalam ini tujuannya untuk mengurangi nyeri, dan batuk efektif sendiri pun untuk mengeluarkan cairan sekret atau sputum ya Bu. Yang pertama, nafas dalam itu tarik nafas dari hidung, ditahan 2-3 detik, lalu dikeluarkan dari mulut ya Bu. Seperti ini. Seperti itu ya Bu. Lalu untuk batuk efektifnya sendiri itu tarik nafas dari hidung, lalu keluarkan dari mulut dengan batuk yang spontan. Caranya seperti ini ya Bu. Ya, Ibu boleh dipraktekkan sekarang ya Bu. Sus. Gimana Bu? Apakah sudah merasa nyaman? Sudah merasa lebih baik? Lebih baik sih sus. Kalau gitu saya permisi dulu ya Bu. Nanti Iya. Ibu bisa diulang jika Ibu merasa nyeri dan merasa ada yang mengganjal di tenggorokan Ibu. Terima kasih ya Bu. Terima kasih sus. Ya. Terima Bu. Untuk tindakan selanjutnya yaitu kita pindah ke kursi dulu ya Bu. Tujuannya untuk memberikan Ibu rasa nyaman. Apakah Ibu bersedia? Bersedia sus. Baik, saya bantu bangun ya Bu. Bantu digerakin ya Bu. Ibu bisa pegang leher saya ya. Sus. Saya bantu bangun ya Bu. Selanjutnya kita pindah lagi ke tempat tidur ya Bu. Ya, itu untuk melatih rasa gerak Ibu juga ya. Ya sus. Baik.
bantu tiduran lagi ya Bu. Pelan-pelan saja Bu. Apakah posisinya sudah nyaman Bu? Sudah sus. Kalau gitu saya tinggal permisi dulu ya Bu. Iya. Selamat siang. Terima kasih Bu.